Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ» студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗршыва хӑмлапа тивӗҫтерекен регион пулнӑ. Чӑваш Енре симӗс ылтӑн отрасльне чӗртесшӗн. Виҫӗ уйӑх маларах шкулти юсав ӗҫӗсене кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлеҫҫӗ. Вучах сӳнмест-ха. Ҫак кунсенче республикӑра культура ҫурчӗпе кинозал хута кайрӗҫ. Совет Союзӗнче Чӑваш Республики ҫӗршыва хӑмлапа тивӗҫтерекен регион пулнӑ. Ӑна чӑвашсем симӗс ылтӑн теҫҫӗ. Паян республикӑри хӑмла плантацийӗсене малтанхисемпе танлаштараймӑн. Лару-тӑрӑва улӑштармалли майсене Сӗнтӗрвӑрри хулинче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Унта республикӑри муниципалитетсем видеоконференци мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енре симӗс ылтӑн отрасльне чӗртсе тӑратас ыйту ӑнсӑртран ҫуралман. Ҫӗршыври сӑра завочӗсене чӗр тавар ҫитми пулнӑ. Раҫҫей хирӗҫле санкцисем йышӑнсан ҫакӑ уйрӑмах сисӗннӗ. Хальхи вӑхӑтра хӑмлапа ӗҫлекен хуҫалӑхсене утӑм хыҫҫӑн утӑм тума йывӑртарах, чӑрмав сахал мар. Эпир хӑмла 100 пине яхӑн калча туса илетпӗр паянхи кун. Вӑл 25 гектар кӑна ҫитет. Если пӗр пин гектар лартатпӑр тӑк ҫитес вӑхӑтра пин гектара ҫитермен те пире пилӗк-ултӑ нумайрах калча туса илмелле и пахалӑхлӑ калча туса илмелле. Сӑра завочӗсем хӑмланӑ чухне вӗсем хӑмла пахалӑхӗ пирки ыйтаҫ. Ҫавӑнпа вӗсене кӑтартма пирӗн ҫак сортсене ӗнтӗ малтан тасатмалла, вӗсене генотипировать тумалла тетпӗр ӗнтӗ. Генотипировать тумалла кашни сортӑн хӑйӗн кӑтартӑвӗсем пулмалла ӗнтӗ. Ҫавсене пӗтӗм хӑмла пахчисене ну, мониторинг туса тепӗр тӗрӗслесе, сӑнавсем туса суйласа илмелле. И ҫав чӗрӗ, сывӑ растени хӑмласенчен ӗнтӗ сывӑ калча туса илме вӗренмелле. Кӑна ӗнтӗ пӗр инвитро методпа тепӗр пробиркӑра ӳстерсе пыр. Таса та паха сортран ҫеҫ тупӑш илме пулать. Етӗрнесем те ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӗренесшӗн. Техникӑна ҫӗнетсен, унпа килӗшсе тӑракан ангарсем тусан пахчасен лаптӑкӗ те ӳсӗ. Хамӑр валли эпир каждый ҫулах, кашни ҫулах саженцӑсем ҫитӗнтеретпӗр парниксенче ӗнтӗ. Но кӑҫал ҫитӗнтерни мар ҫанталӑк памарӗ. Йывӑрлӑх сортне палӑртассинче. Вӑл чисто сортный пулмасть. Пирӗн, но в основном эпир подвязанный сортпа. Но унта тоже кӗрсе кайма пултарнӑ урӑх сортсем те. Лаборатори ҫук чисто сортный пулмасть вӑл вара. Пирӗн сорт ӳсмест пулать вӑл. Хӑмла калчисене ҫитӗнтерме, тӗпчеме Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче лаборатори уҫӗҫ. Халӗ унӑн проектне хатӗрлессипе тимлеҫҫӗ. Ку енӗпе ӗҫлеме пултаракан специалистсене те аслӑ шкул хӑех хатӗрлесе кӑларать. Наука ҫине таянса, наука ӗҫӗсем ҫине никӗсленсе тусассӑн, паллах, эпир пӗринчен пахалӑрах тума пултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне ыттисенчен лайӑхрах тума пултарӑпӑр. Тата ӗнтӗ хамӑра валли туса хӑш-пӗр япаласене, хӑмла сорчӗсене, технологине, оборудованисене ытти регионсене те сутма пултарӑмӑр, татах та ҫиелтен мӗне тупӑш илме пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа вот ҫав япаласем пирки паян калаҫса татӑлтӑмӑр. Питӗ тӗплӗ план ҫырса хутӑмӑр. Ман шутпа, енчен те эпир паянхи пӗтӗм шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсессӗн ҫулталӑкранах пирӗн самаях пысӑк ҫитӗнӳсем пулма пултараҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫлама патшалӑх тӗллевлӗ тата ҫителӗклӗ пулӑшать. Хӑмла лартса ӳстернӗшӗн 80 процентне тавӑрса параҫҫӗ. Техникӑна туяннӑ тӑкакӑн 40 процентне те илме пулать. Ҫӑмӑллӑх тӗрлӗ енлӗ. Субсидисем, тӗрлӗ процентлӑ кредитсем. Чи кирли, хӑмла тупӑшне курса ӗҫлеме пултаракан ҫынсем пур. Халӗ йывӑрлӑхсене парӑнтарса тупӑшлӑ ӗҫлеме вӗренмелле. Ун чухне ҫеҫ чӑваш хӑмлин чапне тавӑрӑпӑр, палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Сӗнтӗрвӑрри хулинчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ ҫулччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Хӗл Мучинчен кашни шӑпӑрлан парне кӗтет. Кун пирки вӗсем шур сухал патне ҫырса пӗлтереҫҫӗ. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри хулинчи вуннӑмӗш ҫулхи Мария Макарован ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Вунӑ ҫулхи Мария Макарова чӗрчунсене кӑмӑллать, уйрӑмах кушаксене. Вӗсем пирки вӑл кӗнеке чылай вуланӑ-ха, анчах кӑсӑклӑ передачӑсем, мультфильмсем пӑхма май пулман. Ҫавӑнпа вӑл телевизор парне ыйтнӑ. Вӑл тӑват стенара вот ҫакӑнта ларать комнатӑра. Ҫӳреймест. Вот учительсем килеҫҫӗ. Ну, ӗнтӗ урок кунта мӗн тӑваҫҫӗ. И мӗн? Мама. Все, урок кам унӑн? Вот он пӑхас вӗт, телевизор тоже курасшӑн. Пӗчӗкки ниҫта та, пысӑкки уже пысӑкки корнӑ ҫынсем панчӗ. Ӑна тоже. А эпир пирӗн возможность ҫук. Савӑнчӗ, ой, мӗнле савӑнчӗ. Ӗмӗте пурнӑҫлама республика Пуҫлӑхӗ пулӑшрӗ. Ырӑ ырӑпа таврӑнать тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Кӑҫал та чылай ачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫӗнӗ шкул строительствипе те паллашрӗ. Пӗлӳ ҫуртне ҫитес ҫулхи вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хута яма палӑртаҫҫӗ. Вӑл 300 ытла ачана йышӑнма пултарӗ. Хальхи вӑхӑтра строительство ӗҫӗсем графикпе килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Вӑл 42 процентпа танлашать. Ӗҫсем пӗтӗмӗшле йӗркеллӗ пулаҫ, анчах та кӑлтӑксем тата ыйтусем пур. Ҫав ыйтусене палӑртрӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра ман шутпа эпир палӑртнӑ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсе пӗтӗмӗшле пӗтӗм ӗҫе туса пӗтерӗпӗр. Шкула пахаллӑ шывпа тивӗҫтерсе, тивӗҫтерес тесе эпир шыва хатӗрлесе тасатмалли установкӑна лартсассӑн 2000 ытла пурӑнакан ҫак микрорайонта 2000 ытла пурӑнакан ҫынна таса шывпа тивӗҫтеретпӗр. Унсӑр пуҫне тепӗр икӗ садик те таса шывпа тивӗҫӗҫ. Шкула кӑна мар, пӗтӗм халӑха таса шывпа тивӗҫтерес тесе ҫавӑн пек проекта тепӗр 20 миллион хушса эпир ҫак ӗҫе туса пӗтерӗпӗр. Сӗнтӗрвӑрри хулинчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Республикӑра ҫулсерен нумайрах та нумайрах ҫул тӑваҫҫӗ, юсаҫҫӗ. Кӑҫал ҫулсене такӑрлатма Чӑваш Енре 8 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Хальлӗхе 7 миллиард ытла тенкӗне ӗҫе кӗртнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫул-йӗр фончӗ палӑртнин 98 процентне пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки правительство ҫуртӗнче ҫул-йӗр тӑвакансемпе йӗркеленӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал республикӑра 541 ҫухрӑм ҫул такӑрлатнӑ, вӗсенчен пысӑк пайӗ асфальтлӑ. Ҫӗнӗрен тата 18 ҫухрӑм ҫул тунӑ. Паллах, ҫутӑ ыйтӑвне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Пурӗ 15 ҫухрӑм тӑршшӗ юпасем лартнӑ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫулсене йӗркене кӗртме 4 миллиард тенкӗ яхӑн кӗмӗл уйӑрнӑ. Регион шайӗнчи проекта пурнӑҫласа Нурӑс, Патӑрьел, Елчӗк ҫул ҫинче йывӑр тиевлӗ машинӑсене виҫекен пункт вырнаҫтарнӑ. Фото, видео ӳкерекен хатӗрсем те кӑҫал ытларах лартнӑ. Ҫитес ҫултан муниципалитетсем округсем пулса тӑраҫҫӗ. Ҫавна май ҫул юсассипе ҫыхӑннӑ программа та тата анлӑрах пурнӑҫланмалла. Канашлура ҫавӑн пекех ҫитес ҫул регион шайӗнчи ҫулсене пӑхса тӑма укҫа нумайрах уйӑрасси пирки те калаҫрӗҫ. 2023-мӗш ҫулта ҫул хӗррисене йӗркене кӗртессипе унти йывӑҫ-тӗмсене касассипе ытларах ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкар Сӑр ҫула йӗркене кӗртме килӗшӳ тунӑ. Унпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫлениччен Ҫӗмӗрле хулине ҫитиччен ӗҫсене вӗҫлемелле, ҫитес ҫултан вара Улатӑр хулине ҫитиччен. Канашлура ҫул-йӗр ӗҫӗсене тивӗҫлӗ пурнӑҫламан пӗрлешӳсем пурри ҫинчен те чарӑнса тӑчӗҫ. Пӗрлехи диспетчер службин цифрӑллӑ электричество сечӗн пӗрлехи тытӑмӗ хута кайрӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Промышленноҫ, энергетика тытӑмӗнче ҫӗнӗ проект хута кайнӑ. Куҫӑмсӑр майпа мӗн пур информацие пӗр ҫӗре пуҫтарса электросетьре ӗҫ-хӗле тишкерсе тӑма пулӑшать ҫак служба. Ҫак ҫӗнӗлӗхпе усӑ курса хальхи вӑхӑтра электросеть тытӑмӗнче мӗн пулса иртнине сӑнама пулать. Ҫутӑ, шыв тата ытти хӑтлӑхпа усӑ куракансен пӑтӑрмах сиксе тухсан тӳрех вӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парӗҫ. Ку пилотлӑ проекта малтанласа Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонтан пуҫласшӑн. Ахальтен мар ку. Вӑл цифра технологийӗсене хӑвӑрт алла илекен микрорайон шутланать. Малашне нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен палӑртнинчен ытларах тӑкаксемшӗн тӳлемелле пулмасть. Ҫак тытӑм вӗсене тӗрлӗ хӑтлӑхпа тӗрӗс те перекетлӗ усӑ курма пулӑшӗ. Пӗрлехи диспетчер службинче 20 ҫын тӑрӑшать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗнӗлӗхе пысӑк хак пачӗ. Ҫут ҫанталӑк пулӑмӗпе техногенлӑ сӑлтавсене пула тухнӑ инкексене кӗске вӑхӑтра татса пама пулӑшасса шаннине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Вӗсем халӑх пурнӑҫне ҫӑмӑллатас, ял-хуласене аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмах муниципалитет тата патшалӑх службин ӗҫченӗсем ҫинчен. Ҫулсеренех вӗсем республикӑра иртекен професси конкурсӗнче тупӑшаҫҫӗ. Ӑмӑрту кӑҫал мӗнле иртнӗ? Тӗплӗнрех Юлия Адюкова репортер каласа парать. Вера Турхан муниципалитет службинче 25 ҫул ытла. Вӑл ӗҫлекен ял тӑрӑхӗ Елчӗк районӗнче чи пысӑккисенчен пӗри. Апла пулсан та кашни ҫыннӑн ҫивӗч ыйтӑвне татса пама май тупать хӗрарӑм. Юлашки ҫулсенче ял тӑрӑхӗнче халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа тӗллевлӗн ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Ялта ҫул-йӗр проблеми пурин те пур вӑл. Халь ӗнтӗ чылай урамсенче ремонтсем туса пӗтерчӗҫ ҫак инициатива проектпа. Унтан кӳлӗ тасатасси, унтан пушар пушар емкоҫӗсем, шыв тытмалли емкоҫсем икӗ ялта лартнӑ. Унтан масар картисене ремонт тӑваҫҫӗ, масар ҫурчӗсене тӑваҫҫӗ. Ача-пӑча валли площадкӑсем те тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн пек пысӑк наградӑна илнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ ӗҫ результачӗсем тата пысӑкрах пулмалла тесе шутлатӑп. Кӑҫал конкурсра муниципалитетсенчи 25 ӗҫчен тата патшалӑх шайӗнче вӑй хуракан 8 ҫын тупӑшнӑ. Мала тухас тесен вӗсен аталану мероприятийӗсенче хутшӑнмалла тата онлайн мелӗпе тест ыйтӑвӗсене хуравламалла пулнӑ. Ҫак ӑмӑрту муниципалитет тата патшалӑх службинче тӑрӑшакансен ӗҫӗн пахалӑхне ӳстерме тата чи лайӑх практикӑсемпе паллаштарма май парать палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Конкурса кӑҫал 11-мӗш хут ирттерчӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫак тапхӑрта унта 600 ытла ҫын хутшӑнса хӑйӗн ӑсталӑхӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Пурӑнмалли условисене лайӑхлатассине Чӑваш Енре пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ку енпе тӗрлӗ патшалӑх программи те ӗҫлет. Вӗсемпе кӑҫал Шупашкарта кӑна 49 ҫамрӑк ҫемье, нумай ачаллӑ 34 ҫемье тата 64 тӑлӑх ача усӑ курнӑ. Телейлисен йышӗнче нумай ачаллӑ Григорьевсен ҫемйи те. Ҫӗнӗ хваттерлӗ пулнӑ ятпа вӗсене Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин саламларӗ. Хваттер уҫҫисене амӑшӗ Регина Павловна илчӗ. Вӑл строительство тытӑмӗнче тӑрӑшать. Пысӑк танлӑх хваттер Чӑваш Ен тӗп хулинчи Солнечный микрорайонта Сергей Бутяков урамӗнче вырнаҫнӑ. Григорьевсен ҫемйинче пилӗк ача, икӗ ывӑл тата виҫӗ хӗр. Вӗсем пурте шкулта вӗренеҫҫӗ, тӗрлӗ кружока ҫӳреҫҫӗ. Уҫӑсене Ҫӗнӗ ҫул умӗн илни пирӗншӗн пысӑк парне, пӗлтереҫҫӗ Григорьевсем. Тенкӗ пусран пухӑнать. Тытма пӗлмесен укҫа часах саланать. Нухратпа усӑ курасси вӑл хӑйне евӗрлӗ ӑслӑлӑх. Чӑваш Енре пурӑнакансен финанс пӗлӗвне ӳстерес тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пурнӑҫланать. Ӑна координаци канашӗн аслӑ ларӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Укҫа шута юратать теҫҫӗ халӑхра. Ку каларӑша кашнинех ӑша хывмалла. Ун чухне кӑна укҫапа тӗллевлӗн усӑ курӑн. Финанс пӗлӗвӗпе кӑсӑклантарма шкул саккинченех пуҫламалла. Пуҫлаҫҫӗ те. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Республикинчи пур шкулта та пӗрремӗш хут финанс пӗлӗвӗн урокӗсем иртрӗҫ. 22 пин ытла аслӑ классенче вӗренекен укҫа-тенкӗ вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашрӗ. Ака уйӑхӗнче вара Чӑваш Енре ҫӗршыври Атӑлҫи федераллӑ округра финанс пӗлӗвне ӳстересси пӗрремӗш форум уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ аслӑ ӑрури ҫынсен йышӗнче пӗрремӗш Раҫҫей чемпионатӗнче малти теҫеткере. Республикӑри проектсем ҫӗршыв шайӗнче те палӑрнӑ. Вӗсен шутӗнче вулавӑшсенче финанс пӗлӗвне ӳстеретпӗр тата Чӑваш наци телевиденин «Фининтеллект» кӑларӑмӗ. Проектсем иккӗшӗ те чи ӑнӑҫлисен шутӗнче. Вӗсене ытти регионта пурнӑҫлама та сӗннӗ. Финанс тытӑм эксперчӗсенчен ятарлӑ пӗрлешӳ те йӗркеленӗ. Кӑҫал вӗсем 400 ытла мероприяти ирттернӗ. Мари тата Мордва республикисенче пурӑнакансемпе 12 онлайн ҫыхӑну йӗркеленӗ. Канашлура ҫула пӗтӗмлетнипе пӗрлех ҫитессине те тӗллевсем лартрӗҫ. Канаш районӗнчи Вырӑскас Пикших ялӗнче пурӑнакансем Ҫӗнӗ ҫула пысӑк парнепе кӗтсе илеҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче унта шкулта тӗплӗ юсав пуҫланнӑччӗ. Строительсем тӑрӑшса ӗҫлени объекта палӑртнинчен маларах хута яма май парать. Ҫӗнетнӗ шкула Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров хӑй вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Вырӑскас Пикшихри вӑтам шкула 1978-мӗш ҫултах ҫӗкленӗ. Хӑйӗн вӑхӑтне тӳссе ирттернӗ пӗлӳ ҫуртне кӑҫал федераци программипе ҫӗнетме тӗллев лартнӑччӗ. Ун валли 107 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫ йӗркипе килӗшӳллӗн объекта 2023-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗнче ҫеҫ вӗҫлемелле пулнӑ. Подрядчик кашни тапхӑра вӑхӑтлӑн тата тирпейлӗн туса пынӑ. Ҫавна май ачасем те шкула маларах таврӑнаҫҫӗ. Ҫак хыпар вӗренекенсене тата вӗсен ашшӗ-амӑшне уйрӑмах савӑнтарать. Ачасем урӑх шкула ир-ирех тӑрса автобус ҫине тухма пуҫласассӑн кӗркунне сивӗсем ҫитсен питӗ йывӑр пулчӗ. Йывӑрлӑха тӳсме пӗлсе ҫитни япӑх япала мар, анчах та пӗчӗк ачасемшӗн вӑл пӗрех чи пӗчӗккисемшӗн йывӑртарах. Ҫавӑнпа та халь ҫӗнӗ ҫултан ҫӗнӗ шкула ҫӳреме пуҫласассӑн вӗсем, паллах, савӑнаҫҫӗ. Шкулта ӑшӑ, электричество, канализаци тытӑмӗсене улӑштарнӑ, видеосӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫуртӑн тӑррине те ҫӗнетмесӗр хӑварман. Халӗ хӑтлӑ та илемлӗ шкул иртен каяна та тыткӑнлать. Маларах тивӗҫлӗ канӑва кайма палӑртнӑ вӗрентекенсен шухӑш-кӑмӑлӗ те юсав хыҫҫӑн улшӑннӑ. Ял ачисем ҫакӑн пек шкулта вӗренме пултараҫҫӗ тесессӗн, паллах, пӗр вунӑ ҫул каялла эпӗ ӗненместӗмччӗ. Пирӗн ӗҫлемелли ҫӗвӗ машинисем те пур. Пирӗн мольбертсем кашнин валли пур, кам ҫӳрет пирӗн. Тата пирӗн шалта кухньӑра пур плитасем, микроволновый плитасем, пурте, кухонный комбайнсем, пӗтӗмпех оборудовани пур. Вӗрентмешкӗн темиҫе тӗрлӗ те май пур. Шкулта ирттернӗ юсав ӗҫӗсене Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров пысӑк хак пачӗ. Хӑвӑртлӑхпа пахалӑх пӗр-пӗрне хирӗҫлеҫҫӗ, анчах та ҫакӑ асӑннӑ объекта пырса тивменнине каларӗ вӑл. Ҫитес ҫул шкул таврашне хӑтлӑх кӗртес тӗллевлӗ. Ҫак ӗҫсене ҫуллахи вӑхӑтра ирттерме шухӑшлаҫҫӗ. Канаш хулинчи 7-мӗш шкула та 2023-мӗш ҫулта юсаса ҫӗнетӗҫ. Кун валли 80 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсене ҫитес вӑхӑтра пуҫлама палӑртнӑ. Эпир малтан улӑштаратпӑр чӳречесене, ремонт тӑватпӑр туалетсенче, пищеблокра, столовӑйӗнче. Кайран ӑшӑтсан тӑватпӑр мягкий кровлина. Пуҫлатпӑр 16 январьте и пӗтересшӗн пӗрремӗш сентябрь валли. Пӗтӗмӗшле кӑҫал республикӑра федераци программипе килӗшӳллӗн 12 шкула юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫак кӑтартупа Чӑваш Ен ыттисене тӗслӗх кӑтартма пултарнине ҫӗршыв шайӗнче те палӑртнӑ. Канаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Святослав Петров. Ҫулталӑк вӗҫленсе пырать. Ҫӗнӗ ҫул умӗн нумай ҫӗрте ҫӗнӗ объектсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Пӑрачка тата Ҫӗмӗрле районӗсенчи халӑх савӑнчӗ. Ку тӑрӑхсенче культура ҫурчӗ тата кинозал хута кайрӗҫ. Малтанхипе хальхи ҫӗрпе пӗлӗт пекех. Сиявӑра пурӑнакансем 1959-мӗш ҫулта хӑпартнӑ кивӗ тата 2022-мӗш ҫулта алӑкне уҫнӑ ҫӗнӗ клуба ҫапла танлаштараҫҫӗ. 2022-мӗш ҫулта ялта пурӑнакансем Раҫҫей Президенчӗн Чӑваш Енри уйрӑмне ҫак ыйтупа пырсан лав вырӑнтан тапранать. Сиявӑра клуб ҫӗклес пирки кунта пурӑнакансем ик-виҫ ҫулкаллах калама пуҫланӑ. Вӗсен клубӗ, библиотеки вӑл тахҫан пулнӑ шкулта вырнаҫнӑ пулнӑ. Пӗрремӗш этажра, паллах, тата ремонт тума май килтерейман. Эпир республика Пуҫлӑхӗ хушнипе ҫак клуба 22-мӗш ҫулта уҫрӑмӑр. Паян кунта библиотека та пур, концертсем ирттерме зал та пур. Ҫавӑнпа та ҫынсене ку Сиява селора пурӑнма лайӑхрах пулӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра кану каҫӗсем ирттерме вырӑн пӑхса хӑварнӑ. Кунтах сывлӑх енчен хавшакраххисем валли ӑсталӑх лаҫҫисем, уявсем йӗркелеме пулать. Культура ҫуртӗнче лармалли 49 вырӑн. Кунта таврари пилӗк ялти халӑх канма пултарать. Кирлӗ хатӗрсене туяннӑ. Вулавӑш та ҫынсене илӗртет. Пӳлӗмре вырнаҫтарнӑ пысӑк экран презентаци йӗркелеме май парать. Ҫӗнӗ ҫурта ҫӗклеме республика хыснинчен 20 миллион тенкӗ майлӑ уйӑрнӑ. Ҫӗмӗрлесем те Ҫӗнӗ ҫул умӗн парнеллӗ пулчӗҫ. Хулари Восход культура ҫуртӗнче кино фончӗ пулӑшнипе зал уҫӑлчӗ. Кино курмалли пӳлӗме юсама республика хыснинчен 2 миллион тенкӗ ытла, кирлӗ хатӗрсене туянма федераци бюджетӗнчен 9 миллион тенкӗ куҫарнӑ. Малашне ҫӗмӗрлесем пысӑк хулана каймасӑрах кино курса киленме пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хулинче каламалла ку уйрӑлса тӑрать ытти кинозалсенчен. Вӑл кино курмалли анчах мар, вӑл тӗрлӗ мероприятисем ирттермелли зал темелле. Мӗншӗн тесен кунта ачасемпе шкултан килсессӗн кино курнӑ хыҫҫӑн ҫавра сӗтел хушшине ларса сӳтсе явма пулать. Вӗсене мӗн килӗшнӗ, мӗн интересленнӗ ҫак кино курнӑ вӑхӑтра. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Георгий Кривошеин. Ку пирӗн эфирта юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.